Oruteerane rw'eminyeeto oru ruri ahansi y'omutwe ogurikugira ngu abo abarikwesiga Ruhanga tibarikwija kurugira maaho kandi rurimu eminyeeto erikurenga omu mutwaro gumwe okuruga omu nyikiriza y'abakristo omu Uganda, Congo hamwe na Rwanda. We have come for a purpose, so don't lose it. Come, get it, go with it. Amen. Obu abaire naiguraho oruteerane oru omuri Hoima Catholic Diocese aha mbuga enkuru omuri Bujumbura, Minisita Balaam ayorekire okukwatwaho ahabw'eminyeeto okuza omu bintu eby'okureesa amajuta oteireho na n'okunywa ebindi bitokooza bwonko ekirikushiisha amagara gaabo. So I informed, I, I requested young people not to sip, not fuel or sip fuel. They are not engines, they are not boda bodas, they are not cars, they are not tractors. Because we see whenever you put fuel in a tractor or an engine, it makes weird noise. So if you're a young man and you're using fuel, then you'll end up sounding like a boda boda, implying you'll become madder than even a boda boda. So if you are not a car, avoid substances that will make you mad. Not only fuel, also weed, kuba. Ogu naagira ngu hariho ekirikwetengyesa okutambura ekyaro aha kindi barikubaasa kuhuumuriza abantu abarikwejumbira omu bikorwa nk'ebi. A counseling team to go village by village, transforming and counseling and praying for these mad people. Ori Archbishop wa Kampala Archdiocese, His Grace Paul Ssemogerere, obu abaire ayebembeire okushaba ajumirire ebikorwa by'obushomankuzi, okweyongyera kw'okubonabonesibwa kw'abantu abarikwetaba omu karuuru, obwitsi ahamwe na n'ebindi ebirikusingayo kuteganisa eminyeeto. Devout youth facing moral temptations of sexuality, drug or alcohol addiction, a youth witnessing corruption, political violence, intolerance and murder due to political ends. Ogu ahigire eminyeeto okwesiga Ruhanga na munonga ahabwa theme ey'omwaka ogu eyikugamba ahari buri kintu. Hope in this case is not mere wishful thinking, rather it is a gift from God which gives us a powerful incentive to move forward. Gervais Ndyanabo ori President owa Uganda National Catholic Council of the Laity ahigire eminyeeto omu ihanga okugira amatsiko omuri Yesu ngu eki kiije kubaasa kubayamba okubaasa kusingura ebintu bingi omu nsi omu. Dear youth, when you have hope, and you have hope in Christ, you are unstoppable. Rev. Father Patrick Museveni ori Communications Director owa Hoima Catholic Diocese agize ngu oruteerane oru rwetabirwemu eminyeeto erikurenga omu mutwaro gumwe. Twakatungaho ab'eminyeeto twine omutwaro gumwe n'emisoro habwokuba hali ntungira kwezi zinu misebere negenda kutandika. Bamwe omu binyeeto boorekire ebintu ebi barikuteekateeka okwija kuganyirwa omu ruteerane oru. I have gained a lot. First of all, the blessings from over 200 priests. Second, they have taught us how to be hopeful and how we should be having a target towards whichever thing we are doing for the better achievement. Twija kuyambwamu muno habwokuba tukwegesebwa mulingo gw'okwerinda, mulingo gw'ebyenkurakurana, so nkunihira titwija kuruga hanu tusigaire nkekyekini. Amakuru aga gashakwa Gada Saba ahabwa Sky TV.